Every other Yahoo boy na counterfeit. I be Yahoo boy with 20 laptop. AKA money long. I dey tell you. Cash man. See me here now. I dey see you. Obi Cubana Hotel. Na there I dey go lodge. Account number, abeg, abeg. Wetin you wan use my account number do now? That my client wey dey for UK, United Kingdom. Today he say he wan pay me money. Serious? I mean tell you, abeg. Omo, na you dey do now. Abeg, give me your account number, make I send for am, abeg, abeg. Wait o. Na your client o. Are you playing? And that one wey dey for UK, United Kingdom. For UK. No be juju be that. But you know say na Ecobank I dey use now. Ecobank. You know me now. Send am na account number, na account number. Send am, make I wire am go. No worry, I go settle you. What type of plane is this? You dey talk say school na scam. You man go follow talk say school na scam. 70 years old man. Abeg, just go back to school. You hear me? So your client wey dey outside, na him wan send am. You know say na Ecobank, wan send na Ecobank. Haba na.